السلام عليكم. في هذا الفيديو سأشرح مقالا فرنسيا رائعا وجميلا عن الحب. سنتعلم فيه كلمات وتعابير فرنسية سهلة ومتداولة، وسنتعلم فيه أيضا كيف نحب. Je vous souhaite une bonne écoute. L'amour, الحب. L'amour, c'est un sentiment si profond, si brûlant, si intense qu'il envahit tout ton être jusqu'à ne plus penser. L'amour, c'est un sentiment, الحب هو إحساس si profond, عميق جدا, si brûlant وملتهب, si intense وقوي, qu'il envahit tout ton être, يغمر كل كيانك, envahit tout ton être, jusqu'à ne plus penser, إلى حد يجعلك غير قادر على التفكير, penser بمعنى التفكير, jusqu'à être capable de faire des choses extraordinaires, jusqu'à être capable, إلى حد يجعلك قادرا, jusqu'à être capable, قادرا على القيام, de faire des choses extraordinaires, قادرا على القيام بأشياء غير عادية, extraordinaire غير عادية. Amour, c'est aussi accepter l'autre tel qu'il est et dans toutes ses dimensions. L'amour, c'est aussi, الحب هو أيضا, accepter أن تقبل l'autre, الآخر, tel qu'il est, كما هو, dans toutes ses dimensions, وتقبل كل أحواله أو تصرفاته. فالمعنى الاصطلاحي لهذه الكلمة la dimension هو البعد, ou bien la dimension الأبعاد. لكن هذه الكلمة يتغير معناها في سياق هذا النص فتصبح هذا معنى مجازي بمعنى الأحوال أو التصرفات. Et ressentir au plus profond de soi cette énergie de bienveillance. Et ressentir وأن تستشعر au plus profond de soi في قرارة نفسك cette énergie de bienveillance, شعلة الخير هذه, la bienveillance, al-khayr, qui t'empêche totalement de lui en vouloir si son sentiment n'est pas réciproque, qui t'empêche, والتي تمنعك totalement, تماما, de lui en vouloir من إلقاء اللوم عليه. Si son sentiment, حتى وإن كان إحساسه, n'est pas réciproque, بمعنى إحساسه تجاهك ليس متبادلا, n'est pas réciproque, بمعنى ليس متبادلا. Et ce, malgré l'atroce souffrance que tu peux alors ressentir. Et ce, malgré l'atroce. وهذا بالرغم من الألم, la souffrance. بالرغم من الألم الكبير, malgré l'atroce souffrance que tu peux, والذي يمكن, alors ressentir, والذي يمكن أن تشعر به. L'amour, c'est noble. الحب شيء نبيل. L'amour nous aide, الحب يساعدنا, à nous construire في بناء ذاتنا, pour aimer toujours plus, لكي نحب دائما أكثر فأكثر. À très bientôt.